Nii, ja mida sina reklaamid meile? No, Vibe Club on saanud juba piisavalt reklaami, nii et ma mõtlesin, et ma müün saadet. Saadet? No, saate formaati. No, ma nägin teile, kas ühte saadet. No, ma mõtlesin, et ma veidi kohendan asja. Ja tingi, vabši oma saate. Ja mis saade see siis on? Ai, saate nimi on Nutulaul. Miks Nutulaul? No meil siin saab nalja küll, eks ole? No vaata, onju. Aga ma olen aru saanud, et eestlastele meeldib tegelikult halada, viriseda, nuta. Minu saadet vaadates saab nuta iga asja peale. Ja palun, reklaam! Asi on tõsine, nagu võõrades. Näjad on nii kurvad, nagu võõrades. Nad on nii kurvad. Eetris iga päev, just siis, kui elu läheb lõbusaks. Ma armastan sind, mina sind ka. See laul oli nii ilus. Bye, oh butterfly. Kauaks mulle jäi. Nutulaul. Eetris ainult kahes.